Hnub no lub tsheb kws lawv xa tshuaj tuaj yuav tsib, tshuaj tas COVID 19 tas peb lub sij hawm kws peb yuav tau tsib hnub no hnub 24 kws peb ua lub tsheb tiav tag. Lub sij hawm ntuj tag tshais peb nqes mus tsib tshuaj COVID nram Suav. Yog li ntawd lub sij hawm no yog lub chaw uas peb yuav tab tom tsib tshuaj COVID tas tej kab mob kev nkeeg. No yog peb Hmoob yog feem coob na, Nyab Laj muaj feem tsawg. Vim rau qhov peb yog cov nyob toj siab peb tsib lawv qab tag nrho xuas tus uas lawv twb nyob nram no lawv twb tsis yuav ntawm peb pab ntej ntxiv lawm. Thaum peb tsib tas peb nce mus rau saum tshooj thiab peb nyob tos kwv lam li 15 feeb tom qab ntawd, sawv daws mam li los nqa ntaub ntawv tsib uas nom tswv tau muab thiab peb rov los vaj los tsev.